A issù da Ladina. Per luré radum y per se messé stolc de nossa identità. Na olta l era na picola zità. No la ia pa nia de extra. La jent vivia ala bona. No i era né purec né riches, né massa lurenc né peigres. I se tulea fora dai etres demò per chest. I ge volea muie ben ai fiores. I li tenia te cort, te la brenteles y te i bossui vec dla conserva. I ne aia sui barcons, su la sceles y te ort, se sa ben. Te chësta zità l era nce n gran muie de pavei. Nce ti dis de catif temp alò l era sciald y luster. I fiores rumenea do y do, y pavei de duc i colores sgolea lesieres dianter i mures grises. Nce la nez no les era mai fosses del dut. La jent fajea de bie ensomes, y chisses ensomes pienes de color sgolea strotes tan che pavei, ndëina che la jent dormia. Ma na di l'Umboldt à fat n descors. Zitadins! Trajede demez l temp cun vesc fiores. Nossa ceses é da esser miores, nossa boteies più granes. Nosc bec construir cun più festont. Besta cun chisc fiores. Besta cun chisc pavei. Besta cun chisc insomes che no jova nia. L'aministrazion comunela à declarà de tor ju duc i fiores dale piazes, dale ceses, dai auti, dai barcons. Chësta neva à purtà n gran bite voi te pais y la jent se lamentea. No posse nienche più fé di crofi na forma de rösa, era l pan che venea de più. Y m'à fat tor via duc i fiores dla vedrina, i me saia tan bie. Zënza fiores no l é ciaroi, y zënza ciaroi cun che conce pajudia la cer? Ah, st'olta chëst Umboldt me l'à proprio fata. Ie die che l é levà cun l cul descuert che da doman. Y adess jé che fai pa ie? L é aisciuda y comanà n mont de fiores y n mont de piantines da meter te ort, gerani, violes. Che che fai? Posse giusta preer de ge maner dut de retorn y serer su mia boteiga y jire a me chierire n nef lurier. Ah. Adess, te la picola zità, l era n servizie te netisia che nesciun aia mai vedù. De gran camions dala scoadies, un do l auter, i menea fora dala zità i cassons ciarì fin su nsom di fiores. I polins jia ala ciacia di pavei cun la re. Dalonc, fora de zità, i fiores ie stac strapianté te n ciamp. Dut entorn al ciamp i à fat su n mur. E su per l mur l'era tacà su de picola cassetes de viere, olache l'era serà ite i pavei, cun a pè de siei nom e numer. La Cortina di nsomes, ge disìa la jent a chel ciamp. Dai mo! Polito, polito. Zenza fiores, la zità la era deventeda grisa. I auti embocea duta la stredes. I omeni se dasea apress, apress un cun l'auter. E i pissea demò a lurier. La jent no fasea più nsomes. Le necs zenza nsomes les era deventedes fosces deschenei da coltrines. E ndëna, te scola. Che burt zenza fiores! T'es reson, no l'é più colores. Chëi che podëssere po fé n sbec? Se g'é che fé. Bondì, bec. Bondì. Che iel chëla roba sun tabela indò? Saede che no posse aer i fiores, i colores? Studier se conta te sta scola, studier. Numeres. Leteres. E no colores, pavei, fiores. No voi. Aede capì? E ntenù dal vers? Ma la dì do l'era ndò fiores sun tabela, i ciutea fora anter i conc e la paroles. N'outa, ndëna che i bec i dessegnea, la maestra l'à vedù sun n sfoi l desen de n pavel. Amò pavei? Amò fiores? Este stat tu, Piere? Co? Co? chela. E te chela l pavel no l era più. Do la paussa, ndena la lezion de conz, fora da n bel nia, n pavel à tacà a sgoler sora i ceves di vec. Ma chi él chësc? Ciapalo, vec, ciapalo chël pavel! Ma l pavel l era za sgolà fora per fenestra e sora fora la cort dela scola. E nce a muie de gren j ëssa savù bel aer endò da nef i fiores. I se conte a so tosc un co l'auter. Ela, te gofa l'à n picol sangogn. Ben, per la dir duta, nce ela te crigna dal pan l'à na picola mirandola che la vën su te n picol bossol. Bon, bon, a la saer duta alora, vedie che nce ël sot sia capa el tën na margarita. E nchela sera, Caterle e Piere i se à fissà de jir ite da nascousc te la cortina di nsomes. L ciancel l'era serà, ma i à trovà n picol busc tel mur e Caterle la é mpo stata bona de se struper ite. Canche la é stata da l'autra man, l'à tirà demez doi trëi sasc e l'à dì da ite nce Piere. Adess i era duc doi te la cortina di nsomes. I vedea i biei fiores e i pavei de duc i colores. Che bie! Semo vives! Che bie! I doi vec i é stac bon de averjer l ciancel e i é corec più mpressa che prest a cësa. Via per chela net se à levà n gran vent sora la cortina di nsomes, che à descedà fora i fiores e i pavei, e i li à porté de retorn te zità, che coscita l'ëia endò da nef si biei colores.